perfformio, gwaith gair llafar, argraffu, arlunio, peintio, felly cyfieithu rhwng cyfryngau hefyd yn ogystal â rhwng ieithoedd. Dwi'n meddwl bod fi yn awyddus i gael cynulleidfa i ymateb a gweld gwerth i gelf a gweld pwysigrwydd celf o fewn bywyd bob dydd, a o fewn ein bywydau ni a'r ffordd ni'n ymwneud â'n gilydd, a defnyddio celf fel rhywbeth doniol yn ogystal rhywbeth difrifol, a peidio cymryd fy hunan yn rhy o ddifri.